Þannig ég get ímynda mér að það er svolítið blendan tilfinningar svona rétt í leikslok. Já, á klálega sko. Þetta... Ég varst við þetta að skilja. Og kannski skrítið svona eftir að hyggja eftir svona leika að það skrifist kannski svolítið á ykkar klaufaskapa að tappa þessu í lokið. Já, ég meina að klaufaskap er ekki klaufaskap. Þetta er eiginlega fyrir hálfleikur sem að hérna, veldur í Edisoninn. Við hefum bara að spila eins og seinni hálfleikur var hérna, þá þetta var ekkert enda svona sko. Það átti bara aldrei verið, hérna, átti aldrei verið í hættu sko. Það, okkar megin. En samanskapi, náttúrulega ungt lið sem úrst með og karakterinn sem liðið sýnir í seinni hálfleik, þetta er fyrirmyndar. Já, ég sagði það eftir síðasta leik á móti Haukum að við ætluðum að, hérna, við ætluðum að bara að droppa þess að þeim innum á þetta, gagnvart þessum stóru liðum. Ég er bara að segja allan vetur, ég segja áfram og ég stend bara við það sem ég segi. Þegar við eigum bara fullt erindi að þessi lið. Það eina sem vantar er að hérna, droppa hans kannski í respektinu og hérna, fara bara guns blazing. Hvað finnst þér þú geta tekið jákvætt út úr þessum leik? Fullt maður, setni álugurinn, fylgjum karakterinn, menna fyrir álugurinn líka hérna. Þetta gengur ekkit sérstaklega vel, þetta er ekkit sérstaklega gott flóta boltanum og svona og hérna, þú veist, skiptir bara einhver mál. Móti að hauka þá gáðast upp eftir 3 mínútur sérlega leik, eftir nákvæmlega sama kafla sko. Við spilum 30 mínútur í dag þar sem þetta er kannski sérstætt, en komum sér setni hérna á olinn sko. Þegar þið voru í þeirri stöðinni í dag að þið gæti jafna leikinn, varstu fórin að sjá fyrir bikar undarúrslita helgina? Já, klálega, en þetta er bara íþróttin. Þetta er reynsla á eitthvað til þess að byggja á? Klálega, ég meina, þú veist, þetta er ekkit, þú veist, þó í töpum leiknum, ég meina, við erum að tapa þetta með 2 mörgum á síðustu, hérna, mínútunni á móti Stjörnunni. Já, er þetta ekki liðið sem á að vera í toppbaráttunni? Ég sé ekki, ég er svekktur, en ég er greiðlega ánægður samt með leik minna stelpna.